Мшаԥымза 26 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист, аԥсуа композитор Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт. Жәлар ринструментқәа роркестр еиҿкаауижьҭеи умак ҵуам, аха иара иарҳахьеит ахатәы хәаԥшцәа. Уи арҵабыргуеит аконцерт ахь иааиз ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара. Иԥсы шҭаз збаҟа зыргылаз аԥсуа композитор Оҭар Хәынҵариа ҳаԥсуа культура иазышьҭеиҵаз ауасхыр аизырҳара, аихаҳара дазҿлымҳауп уи иааӡамҭа аоркестр анапхгаҩы Денис Арухаа. Оҭар Гьаргь-иԥа аԥсуа ҟазара, аԥсуа культура даара ирацәаӡаны аџьабаа азибахьан, изиухьан, иҟаӡам коллективк, ансамбльк инапы зхьымсыз, иҟаӡам аԥсуа жәлар рашәақәа аус зыдимулацыз, убри аҟнытәи иара ҳгәаларшәараҿы дахьынӡаҟоу ҳа ҳзыҳәан иара ҳганаҿы дгылоушәа убас иаҳԥхьаӡоит. Убри аҟнытә имҩаԥаҳамгар ада ԥсыхәа ҳамамкәа абас иаҳԥхьаӡеит ҳхазы. Аконцерт рҽаладырхәит Оҭар Хәынҵариа акыр аџьабаа здибалахьаз аҭыԥҳацәа рансамбль «Гәында». Хәада дуқәа рыҳәса хәыҷқәа лас ирбалак иабгоу џьыршьоит, кәачара дуқәа рыҳәса хәыҷқәа хара урбар атрыхь иасуеит, ааигәа урбар рнапы рҟьауеит, иааудгыларц угәхырҭ ҟарҵоит, ҽырба, ҽырба, ҽырба Кәтола, ҽырба смыхәа сҭамшьа. Аибашьра ашьҭахь ансамбль «Гәында» аиҿкаараҿы Оҭар Хәынҵариа акыр ацхыраара лиҭеит ансамбль «Гәында» анапхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа. Аӡәы шәышықәса рҟынтәи диуеит рымҳәеи, убас еиԥш иҟаз композитор шьахәны убас даарԥшуп абри ҳара ҳаԥсуа жәлар рҟны. Избанзар, ансамбльқәа зегьы дрыцхраауан, убырҭ дыргуп. Ҳара зегь реиҳагьы ҳара ҳауп дызгу. Избанзар, абри аибашьра анцоз, нас аибашьра анеилга ашьҭахь даара аамҭа бааԥсқәа ыҟан. Убри аамҭа бааԥсы иҟаз са сгәы хәыҷык икаҳаит. Аха бгәы кабмыжьын, Роза, иҳәеит, нас усҟан уа атәым милаҭқәа алан, аурыс, аерман, ақырҭуа ҳансамбль ирацәаҩны иалан, урҭ алҵны ицеит рызегьы, иаанхеит хәҩык-фҩык раҟара. Нас еизызгеит аӡәы аӡәала, аӡәы анахьынтәи даазго, аӡәы арахьынтәи даазго, ус рыдуланы апрограмма ашьақәыргылара саналагоз, Оҭар, сҳәеит, уара, ишԥасҳәари, нас, композиторк иаҳасабала, сҳәеит, нас еиҳау аҵараиурҭа уалгахьеит, сҳәеит, ҳара ҳааӡамҭацәа уреиуоуп, абри ансамбль уара уахагыл, сара суцхраауеит, џьара акыр цхыраарак уҭаххозар анысҳәа, бара зегь ҳзааӡаз боуп, ишԥыкәу сара бҭыԥ аҟны сара сышԥагылоу, макьана аӷьараҳәа быҟоуп, сара сбывагылоуп, сбыцхраауеит, иҳәан, абас днасывагыланы апрограмма шьақәҳаргылеит. Даараӡа ибзианы апрограмма шьақәҳаргылеит. Аконцерттә программа еиқәыршәан еиҳарак акомпозитор ирҿиамҭақәа рыла. Аԥсуа фольклор бзиаӡаны издыруаз, уи амузыка аҿы шьахәла зхы иазырхәоз аԥсуа композитор иаҳзаанижьит хәы змам аҭынха. Оҭар Гьаргь-иԥа иҟаиҵаз даара ирацәоуп. Даара ирацәоуп, ицәыргам макьана. Урысшәала иҳәозар, рукопись ҳәа изышьҭоу. Убри сгәы иаанагоит ҳәа, нас иара ус егьыҟалароуп. Наҟ-наҟ еиҵагылоу аԥеиԥш рхы иадырхәаратә, насгьы рдырра иацырҵап ҳәа, абри рхы иадырхәаратәы имаҷымкәа иаԥҵоу, ицәыргам рацәаны иҟоуп. Сгәы иаанагоит, акультура министрра ихаҵгыланы абри ишәҟәны иҭыжьны, ашколқәа роума, училище роума рхы иадырхәаратәы иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аиеи, ҳаԥхьаҟагьы ҳарҭгьы шьагәыҭс иааҳҵоит жәлар рашәақәа, нас иара ишьеида иалан иара абри аԥсуа итәы, аԥсуа имотив, аԥсуа ишьа имузыкаҿы, иҟазараҿы ибзианы ианыԥшуеит. Ҳарҭгьы излауала убри ҳадгыланы ҳаранжировкақәа аныҟаҳҵогьы, иара хара ҳацәымцакәа убри шьагәыҭс иаҭаны ишьақәҳаргылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху амилаҭтә рҳәагақәа роркестр анапхгаҩы ибзиаӡаны еиликаауеит иаԥхьа иқәгылоу аус нагӡатә. Иара ишиҳәаз ала, ҳҭоурых зныԥшуа аԥсуа мотив змоу, аԥхьаҟагьы арҿиаҩы иаанижьыз инапкымҭақәа аус адырулалоит. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амиџьба, Абаза аканал азы.